segles XVII i XVIII, la corrent artística predominant era el classicisme, continuació del model grecorromà del Renaixement italià, que derivà a evolucionar vers l'enfarfegament del barroc i el rococó. Expressa rigor en la composició, equilibri forma fons i proporció humana, recerca de l'element natural i versemblança, Finesa moral y psicológica sereno y claridad de estilo que corte las palabras en sentido notando el hemisticio y el descanso que una vocal no impida la corriente de otras vocales cuyo giro es blando las palabras se eligen felizmente para que ofrezcan musical agrado evitad el concurso aborrecible de los sonidos ásperos y bajos Aun siendo el verso numeroso y lleno, el pensamiento noble y elevado, si al oído le ofende su aspereza, el espíritu llega a rechazarlo. El asunto ha de ser bien explicado. El lugar de la escena siempre fijo debe ser en el drama y señalado el tiempo de la acción breve y preciso. Mostrarlo verosímil solamente. lo que puede sin pena ser creído no me mueve una absurda maravilla y para mí carece de atractivo suele hasta la verdad si es increíble excitar al espíritu fastidio al clasicismo li segueix el racionalisme que considera la raó com a font principal i única del coneixement humà i que sols amb la raó com a evidència inapel·lable, pot arribar-se al coneixement de la veritat universal. El màxim exponent fou René Descartes, Gepans, je doncs Jesuí. Sos la raó és la font del coneixement, en contraposició als sentits. Tan sols dues coses ens poden fer avançar, a l'anar més a pressa i seguir el bon camí. Si no podem esbrinar la millor opció, caldrà seguir la més probable. Friedrich Hegel, Eleusis Bienvenidos seáis, oh, elevados espíritus, altas sombras, fuentes de perfección resplandecientes. No me asusta Yo siento que es mi patria también el éter, el fervor, el brillo que os baña, que se abran ahora mismo las puertas de tu santuario. Oh, Ceres que reinaste en Éulesis, borracho de entusiasmo, captaría yo ahora visiones de tu entorno, comprendería tus revelaciones. Sabría interpretar de tus imágenes el sentido elevado. Oiría los himnos del banquete divino, sus altos juicios y consejos. Contemporáneo y amigo de Hegel, Goethe discrepa al racionalismo. Pues debiendo darse en la poesía cierta creencia en lo imposible y en la religión, Análoga creencia en lo increíble, parecíanme estar los filósofos en malísima posición al querer demostrarlas y explicarlas a las dos, poesía y religión, en su terreno. Finalmente, el escéptico todo lo declaraba falto de base. Admiraida la musa. Un matiz. Amb desig enalant, la musa cercà un racó apartat i tranquil en el corrent del riu. Ràpid i melodiós fluïa, serpentejant, distorsionava la imatge encisadora que fugia. Aleshores, la deessa se serenà. Però el riu la cridava burleta, «No veuràs la veritat en el meu espill!» Mentre bugava lluny vers l'oceà, sa figura resplendia, ornada, d'esplendorosa aura. Així neix el romanticisme, a cavall dels segles XVIII i XIX, coincident en el temps amb els canvis socials fruit de la Revolució Francesa de 1789 i la Revolució Industrial. No és tan sols acomodament artístic, sinó que porta implícit conceptes ideològics en una Europa de canvi de model social del feudalisme i l'absolutisme monàrquic vers l'adveniment de la burgesia liberal. El nou moviment artístic atorga el predomini del patos emocional i subjectiu per sobre del etos objectiu, manifestant que la emoció és font creadora, inherent als éssers humans i del llegat diví. Alemanya és el bressol del romanticisme en el que els seus autors expressen especialment els seus sentiments religiosos. Friedrich Klopstak La fiesta de la primavera No quiero lanzarme al océano que abraza los cuerpos celestes, no elevarme allí donde fueron creados. Los coros jubilosos de los hijos de la luz adoran, adoran con profundo fervor y pasan su existencia embebidos en éxtasis. Solo quiero flotar y adorar en derredor de los manantiales, en derredor de la tierra. Aleluya, aleluya. También el agua fluyó de la mano del Todopoderoso, cuando de la mano del Todopoderoso surgieron las tierras más grandes cuando los torrentes de luz surcaron veloces el espacio y se convirtieron en oriones. Entonces fue cuando la diminuta fuente fluyó de la mano del Todopoderoso. ¿Quiénes son los miles y miles, los centenares de miles de miríadas que pueblan la mar? ¿Quiénes la poblaron? ¿Quién soy yo? ¡Aleluya al Creador! Pero tú, Luciérnaga primaveral, que jugueteas a mirado dorada y verdosa, tú vives y quizás no eres, ay, inmortal. Oh tú que siempre serás, tú desvanecerás todas mis dudas, oh tú que me guiarás por el oscuro valle de la muerte. Será entonces cuando lo sabré. Tenía alma la dorada Luciérnaga. Si sí, tú, Luciérnaga, que solo eras polvo voldeado, volverás a ser de nuevo polvo volátil, o serás lo que quiera el Eterno. Friedrich Schiller. Amigos, dejad atrás las penas. Cantemos alegría, alegría, hija de los dioses del Elisio, emocionados, vamos a tu hogar. Jubilo, amor, fraternidad. Tu luz envuelve la humanidad. Alegría es gozar de la naturaleza, es andar por camino de rosas como el héroe a la victoria, como el sol por la cúpula celestial. Alegría, ilumina y guía el camino, ama, aleja la tristeza, es fiel amigo, acoge y da vida al más vil gusano y al más alto querubín. Abracémonos, hermanos, el lazo universal. Alcemos los ojos al cielo, más allá de las estrellas, donde vive el Padre del Amor. Alegría, hermanos. Oh mundo, no presientes tu creador! ¡Alegría, hermanos! La amistad es magnífica y el amor esclata a Mamusio sublime. Wolfgang von, la fuerza de la costumbre. Amé ya antes de ahora, mas ahora es cuando amo. Antes era el esclavo, ahora el servidor soy de todos era en otro tiempo esclavo a una beldad tan sólo mi vasallaje doy que ella también me sirve gustosa a fuer de amante como con otra alguna complacer me voy creer imaginaba pero ahora es cuando creo y aunque raro parezca y hasta vituperable a la creyente grey muy gustoso me adhiero, que a través de mil fuertes y duras contrariedades de muy graves apuros e inminentes peligros, todo de pronto se me hizo leve y tolerable. Antaño bebí, pero es hoy que cuanto bebo me es sublime. El vino nos eleva, nos hace soberanos y las lenguas esclavas desata y manumite. Sí sedante bebida, no escatiméis, hermanos, que si de los toneles el vino se apure, ya en la bodega el nuevo mosto está madurando. Sus y a las obras de nuevo. No cabiles ni pienses que quien amar no sabe a las floridas rosas, solo encuentra espinas que le pinchen. Del sol, hoy como ayer, fulge la enorme antorcha. De los pensamientos bajos, aléjate prudente y haz que tu vida empiece de nuevo a cada hora. Teoría de los colores. No busquéis más allá de los fenómenos, puestos que ellos son la teoría. El círculo cromático se haya dispuesto según el orden natural. Los colores, diametralmente opuestos en este esquema, son los que evocan recíprocamente cada uno de ellos en el ojo. Así, el amarillo pide el violeta. El naranja... el azul, i el púrpura pide el verde i viceversa. Alguns autors troben en la religió la unió amb la natura i el bé, i el contrapunt necessari enfront la filosofia materialista del racionalisme. Friedrich Hölderlin He gaudit lo agradable d'aquest món, les hores de joventut, quant de temps, quant de temps passat, Abril y macho y junio quedan juin, no son resmes ya no voy viuda. Ay, donde la naturaleza divina y sus artistas son tan maltratados, desaparece el mayor encanto de la vida y cualquier otro astro es preferible a la tierra. Allí los hombres, a pesar de haber nacido todos en la hermosura, se vuelven cada vez más salvajes y yermos. Crece el espíritu de servidumbre y con él el zafio en valentonarse. Con las preocupaciones aumenta la borrachería y con el lujo, el hambre y el temor por la subsistencia. Canto del destino de Hiperión: Os creéis elevados en la luz, desde el blando suelo. Genios felices, brisas de Dios radiantes suaves os rozan, como los dedos del artista tañen las melódicas cuerdas. Sin ventura, como niños durmientes, descansan los dioses, resplandecientes en virtuosa morada, encerrados sus espíritus eternamente, y en sus ojos piadosos brilla suavemente el fulgor eterno. mas no nos es dado en sitio alguno reposar. Vacilamos y caemos los hombres dolientes, ciegos, una y otra, como aguas torrenciales de roca en roca impulsadas eternamente hacia lo incierto. El concepte llibertat de l'individu, si comporta una dosi d'individualisme egocèntric, no està exempt de compromís vers la societat en canvi. Heinrich Heine, el caballero herido. Muchas historias he oído, ninguna como esta cruel. Un hidalgo, bien nacido, está de amor malherido por su dama infiel. Por infiel y por traidora debiera la menospreciar, mas el insensato adora con flaqueza infamadora su íntimo dolor lamentar. Quisiera mover querella gritando a la justa así: amo a una hermosa doncella, quien encuentre falta en ella, salga y cierre contra mí. Quizá todos callarían, pero no su desazón, y al fin sus armas tendrían que herir, si luchar querían, su mísero corazón. La barca. Carcajadas y canciones, los rayos del claro sol sobre las aguas derraman su sonriente fulgor. Alegre barca que las olas balancean y mejen, con mis amigos mejores sentado en ella voy yo. Choca la barca, desecha en mil trozos por el mar. Eran malos nadadores mis amigos por su mal. Y en las rocas de la patria se vinieron a estrellar. A mí a los bordes del Sena me llevó la tempestad. Otra vez los mares cruzo sobre nueva embarcación. Nuevos amigos contemplo girar a mi alrededor. De extraños mares me arrulla la melancólica voz. Qué lejos está mi patria. Qué triste mi corazón. Canción nueva y nuevas risas, si el viento con afán, cruje herido el maderamen que bate iracundo el mar, ya el postrer astro en el cielo extinguió su claridad. Qué triste que está mi pecho, qué lejos mi patria está. La vida es somni y fantasía, y misticismo irracional, y alora, esa experiencia generadora de impulsos y esperanzas. Adam Mickiewicz. Recostado en la roca de la Yudá, me gusta ver las embravecidas olas, cuando en estrechas filas negras estallan, o como nieve argentea, magníficas circulan en miles de arcoíris. Tocan la playa, en ondas pequeñas se deshacen, invaden las orillas cual tropa de ballenas, la tierra, triunfadoras, conquistan y se vuelven otra vez, esparciendo conchas, perlas corales. Así en tu corazón, joven poeta, grandes tempestades levanta la pasión a menudo, pero cuando la lira suenas, a hundirse corre, sin herirte, en las ondas del olvido. y tras ellas deja inmortales cantos con que luego los siglos tejerán la corona que tus sienes adorne. Anglaterra, gairebé contemporània amb Alemanya, aporta al romanticisme l'individu ple de sentiments subjectius. William Blake L'adveniment de la llibertat de l'individu comporta compromís vers la nova política liberal burgesa i els nous ciutadans obrers. William Blake Sense opositors no hi ha progrés. Atracció i repulsió, raó i energia, odi i amor. Per haver un mundo en un grano de arena i un paraíso en una flor silvestre, sostén l'infinit en la palma de la mano i la eternitat en una hora. Cada cosa existente tiene tanto derecho a la vida eterna como Dios, quien es el sirviente del hombre. Mentre bramula escampant foc en el fosc aire, famèlics núvols sobre la frau, Mansoi, en el perillós sender, el bon home seguia endavant vers la vall de la mort roses plantades sobre espines i en l'herm canten me·líferes abelles. Aleshores el sender reverdí i un riu i una font ragen en cada timba i en cada tomba sobre blancs ossos, sobre així argir la roja. Però el ruí deixa el plàcid camí per anar pel perillós sender i portar l'home just a inhòspits paratges ara la traïdora ser marxa amb malífica humilitat i resta l'home just desemparat en la boscúria on vagaregen els lleons. Rintre bramules escampant foc en el fosc caire, famèlics núvols sobre la frau. Walter Scott La venganza es el manjar más sabroso condimentado en el infierno. La veritat de la dona La creença i la veritat de la dona es troba escrita en el pols, imprès en els corriós i en el pàl·lit reflex de la lluna. Cada missatge avanescent serà més clar, ferm i persistent, i imagino més cert i viu del que la paraula diu. Vaig suspesar el fil de l'aranya amb la promesa de la dama he comparat un gra d'arena amb el seu cor i sa mà. Li vaig donar senyals d'amor com prova de confiança en ella, però la seva paraula va trencar. De nou, la seva paraula i veritat em va prometre i jo he cregut que de nou vindrà la nit. Els afanys unificadors a Itàlia, Alemanya, Grècia fan créixer l'efervescència nacionalista i certa idealització romàntica i exòtica del devenir històric del món. Lord Byron Els perseguidors de la eternitat voguen d'aquí cap enllà i no fundeixaran mai la nau. Al complir mis 36 anys, calma, corazón, ten calma, aquel ates, Si no abates ya ni alegras a otra alma, a qué lates. Mi vida, verde parral, dio ya su fruto y su flor, amarillea otoñal sin amor. Mas no pongamos mal ceño, no pensemos, no pensemos, démonos al alto empeño que tenemos. Mira, armas, banderas, campo de batalla y la victoria y Grecia. ¿No vale un lampo de esta gloria? Despierta. A Élade no toques. Ya. Élade despierta está. Invócate a ti. No invoques más allá. Viejo volcán enfriado es mi llama. Al firmamento alzo su ardor apagado. ¡Ah, momento! Temor y esperanza mueren. Dolor y placer huyeron. Ni me curan ni me hieren, no son, fueron. ¿A qué vivir, correr suerte? Si la juventud tu sien ya no adorna, he aquí tu muerte, y está bien. Tras tanta palabra dicha, el silencio es lo mejor. En el silencio no hay dicha y hay valor. Lo que tantos han hallado buscar ahora para ti, una tumba de soldado, y él aquí. Todo cansa, todo pasa. Una mirada hacia atrás y marchémonos a casa. Allí hay paz. Acuérdate de mí. Llora en silencio mi alma solitaria excepto cuando está mi corazón unido al tuyo en celestial alianza de mutuo suspirar y amor. Es la llama de mi alma, cual lumbrera que brilla en recinto sepulcral, casi extinta, invisible, pero eterna, ni la muerte la puede aniquilar. Acuérdate de mí, cerca de mi tumba no pases no sin darme una oración. Para mi alma no habrá mayor tortura que el saber que olvidaste mi dolor. Oye mi última voz, no es un delito rogar por los que fueron. Yo jamás te pedí nada. Al expirar te exijo que vengas a mi tumba a sollozar. John Keats. La belleza es verdad y nada más se sabe en esta tierra y no más hace falta. Oda a un rossinyol Em dol el cor i una sopor tormenta els meus sentits com si embriac fos xoclat per un opiàssi cap al clavegaram. Fa un minut i submergit en estat letàrgic. No és per enveja de la teva felicitat, doncs la teva felicitat em plau quan lleugera dria de l'ada dels arbres de la verda i fresca fageda, càntics d'estiu flueixen. O com un glob de vi que ha reposat molt temps al celler, sabó de flora i dels verds camps, danses i cases provençals i de joia. O copa vessant de càlid sud, plena de veritat, el rosat i pocrena, en parlar des bombolles tentinejant i colrant de roig els llavis, mentre vec que deixo el món invisible i amb tu em en la foscor del bosc. No has nascut per morir, au immortal, ni cap generació toparà amb la teva caiguda. La veu que ara escolto l'escoltava la nit passada i en el passat fou escoltada per reis i bufons Potser el mateix cant que vaig sentir en el sender estava en el cor melancòlic de Ruth quan malalta tornava a casa plorosa entre desconeguts camps d'espigues. Igual que abans, encisadora portalada oberta a l'escuma de la perillosa mar que en la festíbula terra oblidada. Oblidar-la, la paraula verdadera és com una campana que em retorna a tu, soledat meva. Adie, No ens pot enganyar més, tant com és il·lustre és decebedora. Adieu. Adieu, els teus plans estimosos es veeixen, passant pel prat entre els riarols silenciós sobre els turons i ara desapareixen en la vall pantanosa. És una visió... A un caminar sonàmbol, flotant en aquesta música, estic despert o somniant. Els autors ja no són més artistes, són ciutadans lliures que escampen els quatre vents als seus sentiments i als seus postulats polítics, socials o filosòfics, ciutadans defensors de les seves causes. I, per tant lluitadors exposats al rebuig, menyspreu i intolerància, com també a l'enaltiment. Percy Shelley -sí El orgullo humano sabe inventar los nombres más serios para ocultar su pròpia ignorància. Soy com un espíritu que mora en lo més hondo del corazón. Siento sus sentimientos, pienso sus pensamientos y escucho la voz más íntima del alma, la voz que sólo se oye en el rumor de la sangre, cuando el vaivén de los latidos se asemeja al sosegado oleaje del océano estival. Ha desatado la melodía dorada de su alma profunda y me he zambullido en ella. Como el águila en medio de la bruma y la tormenta, he dejado que mis alas se adornasen con el fulgor del rayo. Me embriagué de aquel vino de miel del capullo lunar de la zarzamora que recogen las hadas en copas de jacinto. Los lirones, murciélagos y topos duermen entre los muros, en la hierba, en el patio desierto y triste del castillo. Cuando el vino derramado en el estío en el rocío eleva sus vapores, de alegría se colman sus venturosos sueños y dormidos murmuran su gozo, que pocas son las hadas que llevan tan buenas nuevas en esas copas. Conocí a un viajero de una tierra antigua quien dijo. Dos enormes piernas pétreas, sin su tronco, se yerguen en el desierto. A su lado, en la arena semihundido, yace un rostro hecho pedazos, cuyo ceño y mueca en la boca y desdén de frío dominio cuentan que su escultor comprendió bien esas pasiones que aún sobreviven grabadas en estos inertes objetos a las manos que las tallaron y al corazón que las alimentó. Y en el pedestal se leen estas palabras. Mi nombre es Ocimandias, rey de reyes, vosotros los poderosos, desesperad ante mis obras. Nada queda. Más allá de la decadencia de las infinitas y colosales ruinas, se extiende la arena solitaria. Mary Shelley. Vi el horrible fantasma de un hombre extendido y que luego, tras la obra de algún motor poderoso, cobraba vida y se ponía de pie con un movimiento tenso y poco natural. Oh, ven a mí en sueños, amor mío. No habrá en mi deseo más anhelado. Ven con fulgores relucientes, amor mío, y acaricia con tus labios mis párpados, como en las fábulas antiguas griegas, cuando el amor visitó a una doncella y ella se sumió en el hechizo sagrado y despertó de su esperanza traicionada. El apacible sueño velará mi visión y oscurecerá la lámpara de la razón. cuando entre sueños renovarás tu amor por mí. Entonces, ven a mí en sueños, mi amor. No habrá en mi deseo más anhelado. Ven con fulgores relucientes, amor mío, y acaricia con tus labios mis párpados. El poeta inadaptat cau sovint en l'anomenat mal del segle. Melanconia, solitud, nostàlgia, tristesa, foscor, desesper. Edgar Allan Poe Mi vida ha sido capricho, impulso, pasión, anhelo de la soledad, mofa de las cosas de este mundo, un honesto deseo de futuro. Oh, jo no penso que la meva disort la tingui en un bucí de terra, jo. I se m'hagin esveït els anys de l'amor en un minut febrós. Jo no crec que la desolació sigui més feliç, dolça, gratificant. Però tu, pel meu destí tens aflicció, si sol sóc un passa volant. No és que la font de la meva lleó estigui besant, caram, en llàgrimes, o que l'emoció d'un simple petó s'hagi aturat fa temps ni que dels vint abrils les flors que van mostiar-se com roses estiguin en el batec del meu cor amb el pas dels anys mortes. L'herba, oh, florint, en la meva tomba rebrota, així tant com moro estic vivint i no puc morir, no, sol, no, senyora. El romanticisme francès és cau de pensament filosòfic emanat de la revolució de 1789, l'imperi napoleònic, l'adveniment de l'humanisme i l'exaltació de la natura. L'artista rebel, sentint-se cridat a dirigir el poble, accepta càrrecs públics. René Chateaubriand Pensaments Els boscos, precedeixen a les civilitzacions, els deserts les segueixen. Les nostres il·lusions no tenen límits. Testem mil vegades del calça amarg i, malgrat tot, tornem a acostar-li els llavis. Va mi amor por las calles de la ciudad. Poco importa donde vayan estos malos tiempos, ya no es mi amor. Quien quiera puede amarla, ya no se acuerda quién la amó en verdad. Mi amor busca su imagen en la promesa de otras miradas. Tras sus pasos arrincona mi fidelidad, alienta mi esperanza y enseguida la desprecia. Permanece y no forma parte de mí. Vivo en el fango como un desecho de felicidad, sin saber ella que mi soledad es su tesoro. En el gran meridiano donde se inscribe su vuelo, mi libertad se derrama. Va mi amor por las calles de la ciudad. Poco importa dónde vaya en estos malos tiempos, ya no es mi amor quien quiera puede amarla. Ya no se acuerda quien la amó en verdad y la ilumina de lejos para que no sucumba. Anal poeta la natura es fonda vida. Y ser humá es de ánimas y de no la naturaleza quisiera celebrar con humilde canto las plantas sus amores juntamente a su inclinación de oculto encanto el musgo que vegeta en la fuente la hierba que tapiza las llanuras y el cedro sobre el monte crecido que perfuma el aire de las alturas y al cielo ofrece incienso delicado la caña estremecida en los parajes por límpido raudal humedecidos la temblorosa voz de los ramajes que llena el bosque antiguo de sonidos y el pino que tierras arenosas parece un eco triste y plañidero de recias tempestades vagarosas y del mar en sus furias altanero de la inocente y feliz naturaleza, como de mi amor tierno la dulzura, compondrán con sus rasgos de belleza mi sensible y patética pintura. Alfonso de Lamartine El otoño Salve bosques que ciñen postres verdura, lúteos follajes en la hierba esparcidos, Salve Natura que en ocre hermosura mitiga mi dolor y alegra mis sentidos. Me es la luz de otoño más verdadera cuando todo se muere a su vista empañada. Adiós de amigo, sonrisa postrera de labios al cerrarse sin mañana, dispuesto a dejar la ilusión de la vida. Llorando los sueños que antaño tuvo, vuelvo aún la cabeza que envidiosa mira los grandes tesoros que nunca gozó. Tierra y sol, bella y mansa natura, os debía una lágrima al pie de la fosa. El aire es perfume y la luz tan pura. Al morir, qué luz del sol tan hermosa. Quisiera apurar hasta los pozos de este cáliz de néctar y de hiel. En esta copa bebí mi vida a sorbos, pudiera ver todavía una gota de miel. El futuro quizá me reservara volver a la dicha de la cual nada espero. Es posible que un alma ignorada comprendió a mi alma y respondió a mi anhelo. La flor muere dando su perfume al céfiro, a la vida y al sol. Estos son mis adioses. Muero y exhala mi alma cuando expiro un triste son de versos melodiosos. Els autors, ciutadans lliures, a l'emetre les seves idees es fan altaveu de postulats ideològics, exposant-se A la crítica de los poderes. Alexandre Dimas. El hombre nace sin dientes, sin cabello y sin ilusiones, y muere lo mismo, sin dientes, sin cabellos y sin ilusiones. Cuando el amor desenfrenado entra en el corazón, barroyendo todos los demás sentimientos, vive a expensas del honor, de la fe, y de la palabra dada. ¿Cómo es que siendo tan inteligentes los niños son tan estúpidos la mayor parte de los hombres? Debe ser el fruto de la educación. Víctor Hugo. La primera justicia es la conciencia. Cuando por fin se encuentran dos almas que durante tanto tiempo se han buscado una a otra entre el gentío, cuando advierten que son parejas, que se comprenden y corresponden en una palabra, que son semejantes, surge entonces para siempre una unión vehemente y pura como ellas mismas, una unión que comienza en la tierra y perdura en el cielo. Esa unión es amor, amor auténtico como en verdad muy pocos hombres pueden concebir amor, que es una religión que deifica al ser amado cuya vida emana del fervor y de la pasión, y para el que los sacrificios más grandes son los gozos más dulces. Nunca insultéis a la mujer caída. Nadie sabe qué peso la agobió ni cuántas luchas soportó en la vida hasta que al fin cayó. ¿Quién no ha visto mujeres sin aliento asirse con afán a la virtud y resistir del vicio el duro viento con serena actitud? gota de agua pendiente de una rama que el viento agita y hace estremecer perla que el cáliz de la flor derrama y que es lodo al caer. Pero aún puede la gota peregrina su perdida pureza recobrar y resurgir del polvo cristalina y ante la luz brillar. Dejad amar a la mujer caída, dejad al polvo su vital calor, porque todo recobra nueva vida con la luz y el amor. Els sentiments entren en joc. Melancolia, solitud, nostàlgia. L'emoció és bellesa, esclaró és i vida. És en el poeta la mort. Giacomo Leopardi. El gènere humà no creera mai no saber nada, no ser nada, no poder llegar a alcanzar nada. El ocaso de la luna, como en noche callada, sobre el campo regentado y en la laguna, donde aletea el céfiro y mil aspectos vagos y objetos engañosos, fingen lejanas sombras en las ondas tranquilas, en setos, lomas, villas y ramajes, junto al confín del cielo, tras los Alpes o los Apeninos, o tras el hondo terreno cae la luna y el mundo palidece, las sombras huyen y una oscuridad envuelve montes y valles, ciega la noche queda y cantando con triste melodía, a la última luz del fugitivo astro que fue su guía, saluda el caminante su camino. Así también se aleja la vida y abandona la juventud. En fuga van sombras y ficciones de agradables engaños se disipa la lejana esperanza en que mortal Natura se sustenta. Abandonada oscura queda la vida en ella la mirada pone en vano el confuso caminante en busca de un sendero que le lleve a una meta. Y comprende que en la mansión humana en un extraño ya se ha convertido. Harto alegre y dichosa nuestra mísera suerte pareciera si el juvenil estado en donde un goce es fruto de mil penas durase todo el curso de la vida. Dulcísimo decreto que a todo animal condena a muerte. Llanuras y colinas. Caído el esplendor que al occidente el velo de la noche plateaba, huérfanas largo tiempo no quedaréis, que por el otro lado pronto veréis el cielo de nuevo clarear, surgir la aurora, y el sol apareciendo detrás de ella, y fulgurando en torno con poderosos rayos de lúcidos torrentes os bañará ya los etéreos campos. Mas la vida mortal, cuando se extingue la hermosa juventud, no se ilumina jamás con otras luces ni con otra aurora. Vida será hasta el fin noche oscura que todas las edades marcan los dioses como sepultura. oblida els temors. Prepara't, prepara't a viure de nou, dolor maligna, m'he alliberat de tu, mort destructora, estàs derrotada, enlairant-me et vaig guanyar, i remuntaré amb amor ardent vers la llum Morir és viure. Ressuscitaràs, sí, ressuscitaràs, cor meu, en un instant, el que tu esperaves et portarà. Adeu. Adeu.